Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Kali ini kita mau lihat cara potong sapi untuk pengantin. Yuk, ikuti video ini sampai selesai. Jangan lupa like dan subscribe ya. Ya, daging betul. Ya. Ada kena na sapi itu? Ya, dia lah bawa tu. Hone ko na be, tau. Ai, hone ko na mata ko selesai.